Roma, iha Londres, iha Hong Kong, ami akompaña hela. Ami nunka hatene ko'alia ho Indonézia ne'e ko'alia saida. Ami hatene de'it katak Indonézia dehan, ou Portugal kontinua, ou Indonézia tama. Independénsia ne'e la fó dalan. Ali Murtopo, Jenerál Ali Murtopo rasik, bá to'o Lisboa, i kontaktu ho Jenerál Costa Gomes, ke tempu ne'ebá Prezidente da Repúblika portugés nian, iha Lisboa. I nia dehan três opções ne'e la iha, iha rua de'it. Kontinua ho Portugal, ka bá Indonézia. I sira dehan komu Portugal lakohi ona, só Indonézia mak iha direitu. Ami akompaña hela prosesu ne'e. Tanba ne'e mak konversasoens preliminares ne'e, ami hakarak governu portugés atu klaru katak opsaun tolu ne'e sei nafatin. I komu la iha klareza husi governu portugés, kuandu sira organiza fali konversasoens ida iha Macau, chamada Conversações de Macau, antes atu iha Conversações de Macau, delegasaun portugeza ida ho delegasaun indonézia ida hasoru malu iha Hong Kong uluk. Para atu halo ajenda ne'e loloos, para atu dehan prontu, iha Macau sei asina akordu ida. Akordu ne'e atu fó tinan tolu tan para atu prepara ba referendu. Ba referendu la, ba eleisaun. Eleisaun ba asembleia lokál. Eleisaun ba asembleia lokál, asembleia hanesan parlamentu ki'ik ida. Eleisaun, i depois asembleia ne'e mak atu deside se ba independénsia ka, ba integrasaun ka, kontinua ho Portugal. Entaun, ami haree ne'e, ami haree fali ba esperiénsia West Papua ninian, hanesan ne'e. Eleisaun ba asembleia. Só ke West Papua uluk kolónia olandeza, halo parte ba kolónia olandeza. I Timor nunka halo parte ba kolónia olandeza. Sempre diferente. Ami estuda buat sira-ne'e, ami haree, oi, ne'e susar ona. Ne'e sira atu manipula. Tanba ne'e mak Fretilin la bá konversasoens iha Macau. Fretilin la bá tanba haree ona katak ne'e baze ba manipulasaun polítika ona. I UDT bá duni Macau, mai liu fali husi Jakarta. I iha Jakarta, Indonézia sira bosok fali ita-nia maluk sira UDT balu. Dehan se imi nafatin hanesan ne'e, ami tama. Se imi halo asaun militár, i hatún Fretilin, haruka komunista sira sai hotu ba Portugal, ou ba rai seluk. Entaun, ami sei apoia independénsia Timor nian, desde ke sé mak atu ukun, UDT mak atu ukun. Iha loron 7 fulan Maiu tinan 1975, Komité Deskolonializasaun organiza diskusaun ida ho partidus polítikus timoroan sira kona-ba implementasaun lei deskolonializasaun nian, maibé la konsege. Iha loron 17 fulan Jullu tinan 1975, governu portugés promulga lei númeru 7/75 iha Lisboa, define prosesu deskolonializasaun ne'ebé sei prepara eleisaun ba Asembleia Populár iha Timor Portugés momentu ne'ebá. Husi opsaun tolu ne'ebé mak partidu sira determina, Portugal lakohi atu opsaun ida no kontra opsaun seluk. Tanba ne'e Portugal realiza lalais de'it eleisaun ba Asembleia Populár iha fulan Jullu tinan 1974 iha distritu Lautém, no rezultadu timoroan sira maioria mak hili independénsia totál. Kuandu iha ona opsaun tolu, ida independénsia, ida hakarak kontinua ho Portugal por tinan hira, hanesan UDT, ida hakarak integrasaun. Entaun, Malázia sira lakohi atu apoia opsaun ida kontra opsaun seluk. Maibé sira fó liberdade. I entaun sira halo hanesan referendu ida. Nia halo referendu ida Timor-Leste. Sira atu hatudu ba komunidade internasionál, povu maioria ne'e hakarak saida. Depois sira para tiha, kuandu sira haree dehan maioria hakarak independénsia, sira para tiha tanba Indonézia kontakta kedas governadór portugés iha Timor-Leste, komesa halo presaun. Suharto nia rejime komesa halo presaun ba governadór iha Timor-Leste. Mundiál nian iha momentu ne'ebá hetan domíniu boot husi divizaun leste no oeste husi Gerra Fria ka funu malirin. Iha loron 6 fulan Outubru tinan 1975, Prezidente norte-amerikanu Gerald Ford no Sekretáriu Estadu Henry Kissinger hasoru malu ho Jenerál Suharto, ne'ebé sira husu ba Suharto urjente halo intervensaun. intervensaun militár iha Timor-Leste. Dan satu anggota dari kita kena begitu, Pak. Indonézia sai nu'udar Amérika nia aliadu iha rejiaun Sudoeste Aziátiku. Prezidente Suharto iha pozisaun maka'as anti-komunista. Indonézia hateten katak tau karik Timor-Leste sei komunista maka ukun husi tinan 1974 ninia rohan, militár Indonézia halo operasaun sekreta iha Timor Portugés nia laran. Komunidade internasionál ladún hatudu interese boot ba Timor nia kazu, nune'e husik Indonézia halo fraku tiha prosesu deskolonializasaun. Tensaun entre partidus polítikus sa'e maka'as tebes. Maske governu Portugál halo konversasoens preliminares ne'ebé mak hahú iha Dili, maibé Portugál nia polítika sensitivu tebetebes, no iha intensaun hakarak ignora tiha polítika ukun rasik an. Kuandu rona katak Indonézia, Suharto ninian, atu invade Timor-Leste. I depois sei iha ona grupu sira iha Timor laran, ke atu halo asaun militár ida kontra Fretilin. Entaun Fretilin tenta atu antisipa. Só ke tentativa ida-ne'e mak falla tiha. Falla tiha. Tanba ne'e mak Fretilin husi fulan juñu, maiu, juñu, jullu, 75, komesa ona kontaktu ofisiais, sarjentus timoroan sira iha Forsas Armadas Portuguesas nia laran. Halo kontaktu, liuliu husi ita-nia saudozu Hermenegildo Alves, sira mak hamutuk ho Lear, ho Alarico Fernandes rasik, halo kontaktu ho ema sira iha Ezérsitu Portugés. Ne'e hahú juñu, jullu ona. Keta maiu tan, iha maiu. Para komesa prepara timoroan sira be iha Ezérsitu Portugés nia laran ne'e. Para se iha buat ruma atu hamutuk para atu luta ba independénsia. Iha fulan Jullu tinan 1975, komité ne'e organiza konferénsia ida iha Makau, hodi halibur forsa polítika timoroan sira hotu, maibé Fretilin la partisipa. Fretilin la partisipa iha konferénsia Makau, tanba lideransa Fretilin nian hatene momoos kedan ona Portugál sei ignora no sei la fó dalan ba polítika Fretilin nian ne'ebé hakarak independénsia totál no imediatu. UDT nia líder sira wainhira fila husi Makau, liuhusi Indonézia hodi hasoru Indonézia nia ofisiál senior. Tanba hatene momoos ona katak Jakarta atu uza argumentu komunizmu buka atu kontrola situasaun iha Timor Portugés. Antes atu iha konversasoens de Makau, delegasaun portugeza ida ho delegasaun Indonézia ida hasoru malu iha Hong Kong uluk. Para atu halo ajenda ne'e loloos, para atu dehan prontu, iha Makau sei asina akordu ida. Akordu ne'e atu fó tinan 3 tan para atu prepara ba eleisaun. Eleisaun ba asembleia lokál. Eleisaun ba asembleia lokál, asembleia hanesan parlamentu ki'ik ida. Eleisaun, i depois asembleia ne'e mak atu deside se ba independénsia ka, ba integrasaun ka, kontinua ho Portugál. Entaun, ami haree ne'e, ami haree fali ba esperiénsia West Papua ninian mós hanesan ne'e. Eleisaun ba asembleia. Só ke West Papua uluk kolónia olandeza, halo parte ba kolónia olandeza. I Timor nunka halo parte ba kolónia olandeza. Sempre diferente. Ami estuda buat sira-ne'e, ami haree, oi, ne'e susar ona. Ne'e sira atu manipula. Tanba ne'e mak Fretilin la bá konversasoens iha Makau. Fretilin la bá tanba haree ona katak ne'e baze ba manipulasaun polítika ona. I UDT bá duni Makau, mai liu fali husi Jakarta. I iha Jakarta, Indonézia sira bosok fali ita-nia maluk sira UDT balu. Ne'e se imi nafatin hanesan ne'e ami tama. Se imi halo asaun militár, i hatún Fretilin, haruka komunista sira-ne'e sai hotu ba Portugál, ou ba rai seluk. Entaun, ami sei apoia independénsia Timor nian, desde ke sé mak atu ukun, UDT mak atu ukun. Prontu, mais ou menus ida-ne'e mak sira Sira tenta, sira konsege duni. I depois sira hatudu sira-nia forsa militár, sira-nia tanke, sira-nia aviaun, sira-nia buat, sira-nia para atu hata'uk ita. Hafoin koligasaun entre UDT no Fretilin naksobu iha loron 27 fulan Maiu tinan 1975, Timor tama ba funu sivíl, ne'ebé rezulta timoroan barak mak mate. Partidu UDT hahú halo golpe iha loron 11 fulan Agostu iha Dili, uza polísia koloniál nia kilat iha distritu hotu-hotu UDT mak kontrola. Governadór Timor portugés, Koronél Mário Lemos Pires, la konsege kontrola situasaun, nune'e atu eskapa dezastre umanitária ne'ebé iha, Portugal abandona Timor hodi sai ba Portugal liuhusi Illa Ataúro. Iha loron 15 fulan Agostu, Komité Sentrál Fretilin hahú hanoin atu halo kontragolpe. Hafoin iha loron 20 fulan Agostu lansa kontragolpe iha Dili. Konta hamutuk realidade, eis-milísias timoroan sira ne'ebé serví iha ezérsitu portugés, kilat hirak ne'ebé portugezes husik hela, Fretilin konsege kontrola maiór parte territóriu Timor-Leste. UDT ho partidu sira seluk halai ba fronteira ba Timor Loromonu. João Batista Rangel, tinan 78, komandante Mariña, autór ba preparasaun desfile militár hasa'e bandeira nasionál iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975 hateten, iha loron 25 fulan Novembru, nia simu orden husi komandante militár Kuartél Jerál, Fernando Carmo, destakamentu Mariña prepara an ba desfile militár hodi hasa'e bandeira nasionál. Dia 25, ha'u simu telefone hosi señór komandante Fernando Carmo, hosi Kuartél Jerál, atu Mariña prepara an atu hasa'e bandeira nasionál iha 28 de novembro, dia da proclamação da independência. Entaun, ha'u forma mariñeiru sira, ha'u hili grupu rua. Grupu ida para hasa'e bandeira nasionál, maka lidera hosi señór José Ferreira, sira na'in-tolu, i grupu ida atu halo desfile militár iha altura ne'ebá. Ha'u komu mós antigu militár, ha'u prepara sira. I iha treinu ba 26, 27 ne'e iha halo, bolu bahasa gladi bersih, iha Palásiu Governu oin, ha'u rasik maka hanesan komandante hosi Mariña ninian. Komandante jerál altura ne'e, señór Camacho, señór Jaime Camacho. Nia mak komandante jerál, ha'u hanesan komandante hosi Forsa Mariña ninian. Portantu, iha dia 26, 27, ami halo preparasaun, halo treinu. Dia 28 de novembro, maka ami bá iha Palásiu hodi proklama independénsia ne'ebé lee testu proklamasaun hosi señór doutór Francisco Xavier do Amaral. Ida-ne'e maka istória hanesan hasa'e bandeira nian. I iha dia 29 ne'e ami halo servisu hanesan baibain, Mariña bá haree sini, haree ró, para prepara para hodi halo sá bele fó apoiu ba iha Forsas Armadas, tanba hosi rai difisil, tanba loes la fó fatin, tenke uza ró ahi hosi Mariña nian. José Ferreira, tinan 76, Domingos da Silva, tinan 65, Francisco Ribeiro, tinan 65, sira-nia knaar loron-loron kaer ró ahi barikasa hateten, iha momentu destakamentu Mariña hetan nomeasaun atu prepara an hodi hasa'e bandeira iha Palásiu, ne'e hanesan onra boot ida ba sira. Tanba ne'e foin primeira vez akontese ba timoroan sira. João Batista Rangel, komandante Mariña, tinan 1975, no José Ferreira, kaer ró ahi barikasa, sente orgullu, hanesan ema dehan karik, maka momentu ne'ebá iha Liras karik sira bele semo. Tanba primeira vez durante ukun Portugal nian ita nunka iha hanoin hetan ukun rasik an. Maibé grasa Maromak nian, momentu istóriku ba Timor-Leste hodi kore an sai husi nakukun ba naroman to'o duni ona. Ami sente feliz, tanba hetan fiar hosi ami boot sira, ne'e ami hala'o servisu à vontade, ho korajen, tanba ba ita-nia rain. Ne'e ami la hanoin buat seluk senão hanoin loos ba Timor-Leste ninia independénsia. Ne'ebé selebrasaun ne'e é um dia histórico, é um dia que é reconhecido mundialmente. Ne'e ami sente satisfeitu, ami sente kontente. Buat ne'ebé ami defende ne'e, la'ós defende arbiru de'it. Ami defende ohin sai realidade. Momentu ne'e kuandu simu orden katak atu halo servisu ida-ne'e, ami sente hanesan katak ema hatete dehan se iha Liras karik, parese ke iha momentu ne'e bele atu semo. Tanba kontente, tanba saida, tanba rai ne'e nakukun hela. Nunka hatene buat ida, tempu malae ninian mós nunka hatene dehan buat ne'e atu la'o sasán. Mas derrepente mosu buat ida-ne'e mai, ladauk haree, mas katak hakarak lalais para dehan tenke haree. Tenke haree. Kontente tebes, boot hatete dehan agora ó mak tenke lori bandeira. Ha'u simu ona ho liman rua katak, epá, ha'u mak boot eskolla ona, ha'u mak ku'us bandeira. Sim, senhor. Ne'e ami bá hodi halo instrusaun sai saida. Ne'e duni labele hanoin fali dehan katak, oi pá, nusá maka loron ida-ne'e tenke ser ba beibeik saida, não, labele. Tanba loron ne'e mak hatudu dalan ba Timor. Hena ne'e mós hanesan bandeira ne'e. Mós nia mak sa'e ba iha besi leten ne'ebá mak hodi hatudu Timor dehan katak tenke ukun-an. Hodi hatudu ba mundu dehan katak Timor bele ki'ikoan, mas nia hakarak ukun-an. Ami sentimentu ne'e orgullu tebes. Tanba ita iha ona bandeira. Bandeira dalan. Ita iha ona bandeira. Ne'ebé momentu ne'e ne'e ami marka prezensa para dada bandeira ne'e, hakarak ka lakohi tenke dada duni ona. Mas bandeira ne'e ne'e, la hatene buat ne'e azar nak mai ne'ebé ladún di'ak. Tali ladún di'ak maluk be katuas Zé, mak nia mak hasai ba fali iha família ida sorin, alfinete fali. I depois altura ne'e ne'e, dada sa'e bandeira ne'e ne'e, inu nasionál ne'e, foho Ramelau. Inu ida ke hanesan dada sa'e bandeira, ema kanta ne'e ne'e, halo ita-nia, saida ne'e, semangat ne'e ne'e, se epá. Jiwa be hanesan patriotizmu ne'e iha tiha ona, iha ona. Iha esforsu brani tebes atu hetan lejitimidade internasionál ninia tulun, iha loron 28 fulan Novembru tinan 1975, Komité Sentrál Fretilin proklama independénsia unilaterál Timor-Leste ho naran Repúblika Demokrátika Timor-Leste, KRDTL, iha loron sesta-feira lokraik, tuku 4 ho balun oras Timor Lorosa'e. Viva as Forças Armadas do MPLA! Viva! Viva PAICV! Bandeira nasionál RDTL ne'ebé maka hasai iha loron proklamasaun unilaterál independénsia, 28 fulan Novembru 75, konfirma no sé mak suku fundadór Partidu Fretilin, Mari Alkatiri hateten, bandeira ne'e ha'u-nia inan rasik mak suku iha momentu ne'ebá. Ha'u konfirma duni katak ha'u-nia mãe mak suku bandeira Fretilin, ha'u-nia mãe mak suku duni bandeira RDTL. Primeira bandeira. Momentu ne'ebá, ha'u hanoin ema ke iha mákina para kostura iha Dili mós kala uitoan de'it. Ne'e ita tenke rekoñese. I buat ne'e urjente, suku ho liman nunka mais. Entaun, ha'u la'ós dehan tanba ida-ne'e de'it, tanba ha'u maka partisipa duni iha ativu iha prosesu ida-ne'e. Ha'u duni maka partisipa iha prosesu, orienta, sé mak halo dezeñu ba bandeira Fretilin uluk kedas, mas ne'e ha'u-nia mãe mak suku duni. Maka ita-nia kamarada ida bolu nia naran, mate ona, saudozu ona, kamarada Artur Nascimento, membru Komité Sentrál, iha tempu luta ninian, mate, nia ruin foin tinan tolu ka haat mak ita-nia família foin bá ke'e. I depois, sé mak halo fali dezeñu ba bandeira Repúblika ne'e, kamarada ida seluk mós, uluk membru Komité Sentrál, kamarada Somocho, mas la'ós Somocho ida agora ne'e. Somocho uluk ne'e, nia naran Natalino Leitão. Ha'u rona katak nia mate hamutuk ho Prezidente Nicolau iha Maubisse. Entaun, sira na'in-rua ne'e maka bele dehan halo dezeñu ba bandeira ne'e. Ami servisu hamutuk uluk. Ha'u hanesan tipógrafu, sira hanesan dezeñadór iha Obras Públikas. Ami maka grupu ida de'it servisu hamutuk. I prontu, ha'u hatene katak sira na'in-rua mak pinta, tanba ha'u mak konvida duni sira para halo buat ida-ne'e. Agora, ida símbolu Fretilin nian ho kuda-tali ne'e, ida dezeñadór seluk mós servisu hamutuk ho ha'u iha Obras Públikas, nia naran João Soriano, ema Bazartete. Ema Bazartete. La'ós Leopoldino Soriano ne'e seluk, João Soriano, ema Bazartete. Nia mós, durante luta iha Dili ne'e, nia mós hetan kanek boot ida iha. Mas prontu, nia moris to'o anos 80, 90, nune'e mak nia mate. Sasin seluk João Batista Rangel, autór ba preparasaun parada militár hasai bandeira hateten, bandeira nasionál RDTL ne'ebé mak hasai iha loron 28 fulan Novembru, Doutór Mari Alkatiri nia inan, Dona Fátima Indiomar Alkatiri maka suku bandeira nasionál. Sasin seluk hanesan José Ferreira, autór ba kursu bandeira nasionál hateten, bandeira ne'e wainhira hahú ona parada militár maka nia simu iha momentu ne'ebá, no bandeira ne'e Mari Alkatiri nia inan rasik mak suku. Bandeira ne'e suku hosi Señór Doutór Mari Alkatiri nia inan. Nia mak suku. Agora, entrega ba señór ida naran, ema Forsa Armada ida, maka mai entrega iha Mariña, iha Palásiu. Ha'u-nia Mariña sira bá simu, para mai hasa'e iha haste da bandeira. Bandeira ne'e, suku ne'e, Señór Doutór Alkatiri nia inan. Depois, ho tan sira seluk tan. Mas bandeira boot ne'e, Señór Doutór Alkatiri nia inan mak suku. Tia ne'e mak suku. Bandeira ne'e Doutór Mari Alkatiri nia inan mak suku. Ferik mak suku duni bandeira ne'e. Aleinde bandeira RDTL, inu nasionál Pátria Pátria, Doutór Mari Alkatiri deklara katak inu nasionál Pátria Pátria ne'e, Doutór Abílio de Araújo, Afonso Redentor de Araújo, no Francisco Borja da Costa mak halo, inklui múzika nasionál Foho Ramelau. Inu nasionál sé mak hakerek duni Pátria Pátria ne'e, sé mak halo partitura, múzika, maka Afonso Redentor de Araújo, Doutór Abílio Araújo nia maun. Sé maka halo letra, maka ita-nia poeta Borja da Costa. Inu rua ne'e ninia letra hotu. Ida Foho Ramelau, halo ho Tetun, ida Pátria Pátria, halo ho portugés. I tempu ne'ebá, hatudu momoos ona katak língua rua ne'e, lian rua ne'e mak sei nafatin atu hamutuk para atu afirma ita-nia identidade. Testu Proklamasaun Independénsia Unilaterál 28 fulan Novembru, tinan 1975, Francisco Xavier do Amaral mak lee, nu'udar primeiru prezidente RDTL, gabinete 28 Novembru, tinan 1975. Proclamação da República Democrática de Timor-Leste, encarnando a suprema aspiração do povo de Timor-Leste para a salvaguarda dos seus mais legítimos direitos e interesses como nação soberana, o Comité Central da Frente Revolucionária de Timor-Leste Independente, Fretilin, decreta e eu proclamo unilateralmente a independência de Timor-Leste, que passa a ser, a partir das 00 horas de hoje, a República Democrática de Timor-Leste, anticolonialista e anti-imperialista. Viva a República Democrática de Timor-Leste! Viva o povo de Timor-Leste livre e independente! Viva a Fretilin! Dili, 28 de novembro de 1975. Presidente da República, Francisco Xavier Amaral. Primeiro-Ministro, Nicolau Lobato. Elaborasaun no adosaun Konstituisaun Repúblika Demokrátika Timor-Leste, 1975, Doutór Mari Alkatiri hateten, testu proklamasaun, 28 Novembru 75, Nicolau Lobato mak fó orientasaun ba nia hodi hakerek inklui esbosu Konstituisaun 75, no elabora mós husi Alarico Fernandes no líder sira seluk, maibé sira hakerek sempre konsulta ho Nicolau dos Reis Lobato. Ha'u hetan responsabilidade atu hamutuk ho maluk sira seluk, kamarada sira seluk, hanesan Lear, Hatta, Hélio Pina, atu hakerek Konstituisaun 75 ninian. Ya, ami na'in-haat pratikamente mak hakerek Konstituisaun 75 nian. Sira hotu mate ona. Naturalmente ke ami konsulta permanente ho Nicolau Lobato. Halo konsulta permanente ho Nicolau Lobato. Konstituisaun ami hakerek loron tolu de'it. Lori loron tolu de'it. I Konstituisaun ne'e Konstituisaun ba rezisténsia ninian. Ami hatene ona katak proklama independénsia, Indonézia sei tama. I ita sei rekua hotu ba foho. I prontu. Konstituisaun ne'e prontu, Indonézia mós tama iha Atabae. Loloos independénsia ne'e atu proklama iha dia 1 de dezembro. Mas komu 28 de novembro Indonézia tama iha Atabae. Entaun, derrepente, dadeer-saan, Nicolau Lobato, saudozu Nicolau Lobato, mai ha'u-nia uma iha Taibesi, ha'u hela iha uma ida iha Taibesi, iha besik kuartél ne'ebá. Mai buka ha'u. Buka ha'u, ha'u sai, tuur iha kareta ida, kareta besi tua ida be Dicayr ne'e. Ha'u tuur ko'alia ho nia, nia dehan, ita tenke proklama independénsia ohin. Ha'u dehan ba nia, mas tanbasá? Tanba Indonézia tama ona iha Atabae. Sorte be mota loes nakonu, sira seidauk liu mota loes, ita tenke proklama ona ita-nia independénsia ohin. Iha preámbulu Konstituisaun RDTL, alínea primeiru hateten, loron 28 fulan Novembru tinan 1975, ne'ebé Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente ka Fretilin maka proklama ho ninia estrutura membru governu ba gabinete 28 fulan Novembru 75. Francisco Xavier do Amaral, Presidente da República, 28 de novembro 1975. Nicolau dos Reis Lobato, Primeiro-Ministro, 28 de novembro 1975. Mari Alkatiri, Ministro do Estado Assuntos Políticos, 28 de novembro 1975. José Gonçalves, Ministro Koordenasaun Asuntu Ekonómiku i Estatístika, 28 de novembro 1975. Abílio de Araújo, Ministro do Estado Asuntu Ekonomia i Sosiais, 28 de novembro 1975. Juvenal Maria de Fátima Inácio, Ministro da Finanças, 28 de novembro 1975. Eduardo Carlos Anjo, Ministro Komunikasaun i Transporte, 28 de novembro 1975. Rogério Tiago Lobato, Ministro Defeza Nasionál, 28 de novembro 1975. Alarico José Fernandes, Ministro Administrasaun Estatál i Seguransa, 28 de novembro 1975. António Duarte Cavarinho, Ministro da Justisa, 28 de novembro 1975. José Manuel Ramos Horta, Ministru Negósius Estranjeirus e Informasaun, 28 de novembro 1975. Vicente Manuel dos Reis, Ministru do Trabalho e Bem-Estar Sociais, 28 de novembro 1975. Hamis Basarewan, Ministru Edukasaun i Kultura, 28 de novembro 1975. Hélio Sanches Pina, Vise-Ministru Koordenadór Asuntu Ekonómiku i Estatístika, 28 de novembro 1975. Domingos da Costa Ribeiro, Vise-Ministru Komunikasaun i Transportes, 28 de novembro 1975. Hermenegildo Augusto Pereira Alves, Vise-Ministru Defeza Nasionál, 28 de novembro 1975. Fernando de Almeida Carmo, Vise-Ministru Administrasaun Interna i Seguransa, 28 de novembro 1975. Guilhermina LSE de Araújo, Vise-Ministru Negósius Estranjeirus i Informasaun, 28 de novembro 1975. Guido Soares, Vise-Ministru Defeza Nasionál, 28 de novembro 1975. Guido Valadares, Vise-Ministru do Trabalho, Bem-Estar e Sociais, 28 de novembro 1975. De 30 de novembro maka o primeiru governu harii iha palásiu iha leten iha Lahane ne'e. Ema balu Fretilin, ema balu independente, hanesan Ministru da Koordenasaun Ekonómika, Gonçalves ne'e la'ós ema Fretilin, ema independente. Tempu ne'ebá mós tenta ona halo governu ida de inkluzaun. Iha loron 29 fulan Novembru, tinan 1975, governu portugés deklara ba mundu katak Portugal sei la rekoñese proklamasaun independénsia nein integrasaun ba Indonézia ne'ebé mak defende husi partidu seluk. Nune'e iha loron 8 fulan Dezembru, tinan 1975, Portugal aprova lejizlatura ida hodi abandona totalmente territóriu Timor nu'udar kolónia Portugal nian. Liu tiha loron rua, koligasaun Asosiasaun Populár Demokrátika Timorense, APODETI, no Uniaun Demokrátika Timorense, UDT, klibur Oan Timor Asuwa'in KOTA no Partidu Trabalhista, proklama integrasaun Timor Portugés ba Indonézia, ne'ebé koñesidu ho naran Deklarasaun Balibo. Iha deklarasaun ne'e Francisco Lopes da Cruz mak lee testu Deklarasaun Balibo iha momentu ne'ebá. Proclamação. Nós, o povo de Timor Português e suas dependências, representado por APODETI, Associação Popular Democrática de Timor, UDT, União Democrática Timorense, KOTA, klibur Oan Timor Asuwa'in, e Partido Trabalhista, em nome do Todo-Poderoso, proclamamos solenemente a integração de todo o território da antiga colónia portuguesa de Timor na nação Indonésia, em virtude disto constituir a expressão mais elevada dos sentimentos da população de Timor Português. Datado em Balibó, aos 30 de novembro de 1975. Situasaun fahe malu entre timoroan sira sai baze fundamentu ba inimigu sira hodi legaliza aneksasaun Indonézia iha Timor Portugés iha momentu ne'ebá. Iha loron 2 fulan Dezembru tinan 1975, iha kuarta Komité Asembleia Jerál ONU hahú debate kazu Timor Portugés nian iha Asembleia Jerál Nasoins Unidas. Maske iha ona ameasas oioin husi Indonézia, iha loron 4 fulan Dezembru tinan 1975, Governu Timor-Leste, Gabinete 28 Novembru nian, Nicolau dos Reis Lobato nu'udar Primeiru-Ministru fó mandatu haruka kedas ministru na'in-haat ba rai-liur hala'o lobi polítika internasionál. Delegasaun ne'e arranka liuhusi Darwin, Austrália, ho aviaun marka Timor Manatuto. Hafoin liu loron sia de'it, iha loron 7 fulan Dezembru tinan 1975, Indonézia ho ninia superioridade tomak, ho apoiu nia aliadus sira, ho forsas boot, lansa kedan operasaun ne'ebé hanaran Operasi Komodo, hodi invade Timor-Leste. Kompostu husi forsas aéreu, terrestre no navál ne'ebé kauza dezastre umanidade boot iha Timor-Leste. Haree ba situasaun ne'ebé grave tebes, rezulta ema mate kuaze atus ba atus, kauza husi Operasaun Komodo. Iha loron 12 fulan Dezembru, Asembleia Jerál Nasoins Unidas nian aprova rezolusaun númeru 485, kondena maka'as invazaun militár Indonézia iha Timor Portugés. Konsellu Seguransa Organizasaun Nasoins Unidas mós aprova ho unanimidade rezolusaun 348, ne'ebé rekoñese autodeterminasaun no independénsia Timor-Leste, no kondena maka'as intervensaun Indonézia, iha loron 22, 1975. Timoroan sira hotu hato'o nia lamentasaun ba Portugal, katak Portugal la kumpre loloos ninia responsabilidade nu'udar poténsia administrante iha Timor-Leste. Konsellu Seguransa mós apela ba Indonézia atu hapara nia operasaun no sai kedas husi Timor-Leste, no husu ba Portugal atu koopera hamutuk ho Organizasaun Nasoins Unidas atu kria situasaun ne'ebé konduzivu ba timoroan sira hodi ezerse livremente sira-nia direitu ba autodeterminasaun. Maske ONU kondena maka'as aneksasaun ne'e, ditadura rejime Suharto kontinua ho nia kampaña militár hodi kontra rezisténsia FALINTIL no okupa kuaze territóriu tomak. Fretilin mós harii ninia baze de apoiu iha ai-laran, no populasaun sira mós barak mak moris hamutuk ho Fretilin. FALINTIL nu'udar brasu armadu povu Maubere nian. Iha loron 15 fulan Maiu to'o loron 2 fulan Juñu, tinan 1976, liuhusi kuadru superiór Komité Sentrál Fretilin nian, hahú segunda sesaun ba plenária iha Soibada, hodi deside estratéjia rezisténsia nian kontra okupasaun ilegál militár Indonézia. Iha loron 22 fulan Novembru tinan 1978, baze de apoiu Naksobu. Iha loron 31 fulan Dezembru tinan 1978, asuwa'in nasionál Nicolau dos Reis Lobato, Tentara Nasionál Indonézia sira oho. Panglima Tentara Nasionál Indonézia, Jenerál M. Yusuf, Danrem Dili, Koronél Sahala Rajagukguk, ho membru Governu Provínsia Timor Timur, ho elikópteru Tentara Nasionál Indonézia nian, tun diretamente iha fatin refere. Tentara Nasionál Indonézia foti asuwa'in nia kilat M16, ho nia kohe entrega ba Panglima TNI Jenerál M. Yusuf nu'udar sinál funu remata tiha ona. Iha loron 3 fulan Marsu tinan 1981, hahú primeira Konferénsia Nasionál ba Kuadru Sivis no Militares Fretilin, hodi reorganiza no define estratéjia foun ba rezisténsia armada, hamoris órgaun ezekutivu Konsellu Revolusionáriu Rezisténsia Nasionál, CRRN, iha Laline, Distritu Viqueque. Funu hasoru funu maluk, hahú ho Fretilin nia lideransa ne'ebé loke dalan luan tan ba partisipasaun polítika, hodi hamoris Konsellu Nasionál Rezisténsia Maubere, CNRM, iha tinan 1987. Tuir kedas mai, harii Konsellu Nasionál Rezisténsia Timorense, CNRT, iha tinan 1998, rezisténsia hala'o frente oin tolu. Frente Armada ne'ebé Forsas Armadas Libertasaun Nasionál Timor-Leste, FALINTIL, hala'o ho brani tebes hodi hasa'e asaun istóriku ida. Asaun husi frente klandestina ne'ebé hala'o hodi matenek iha funu maluk sira-nia leet, ne'ebé feto no mane rihun barak fó sira-nia moris, liuliu klosan sira ne'ebé hala'o funu ho sira-nia moris, atu bele hetan liberdade no independénsia. Frente diplomátika ne'ebé hala'o iha mundu rai-klaran loke dalan ba libertasaun totál. Iha nia parte kulturál no umanu, Uma-Kreda Katólika iha Timor-Leste la para simu ho dignidade povu tomak nia terus, hodi tau an iha povu nia leet, hodi defende sira-nia direitu fundamentál. O catolicismo é uma religião de esperança e, portanto, vivemos dessa esperança, esperamos em Deus. Já não esperamos nada dos homens, mas, sobretudo, esperamos em Deus. Deus é que nos pode ajudar, sobretudo neste momento crítico em que vivemos, quase completamente isolados do mundo, outro mundo, do mundo dos nossos conhecimentos, das nossas amizades, enfim, dos entes queridos, mesmo aquelas pessoas com quem estamos separados, como sabe. Ohin Timor-Leste kompleta ona iha nia istória rasik, no kompleta mós períodu istóriku ba Frente Revolusionáriu Timor-Leste Independente ka Fretilin, ne'ebé mak proklama hetan rekoñesimentu internasionál iha loron 20 fulan Maiu tinan 2002, wainhira povu timoroan hetan libertasaun husi kolonializmu no okupasaun ilegál ba pátria Maubere husi poténsia rai seluk. Loron 20 fulan Maiu tinan 2002, Organizasaun Nasoins Unidas entrega hikas soberania ba timoroan sira sai nasaun demokrátiku foun liu iha mundu. Selebrasaun ne'e hala'o iha Tasi-Tolu, Dili, iha meia-noite kalan. Timoroan sira hi'it bandeira Timor-Leste nian no kanta inu nasionál Pátria, Pátria, katak luta no sofrimentu timoroan sira-nian ba liberdade remata tiha ona. Kay Rala Xanana Gusmão nu'udar Prezidente da Repúblika, Doutór Mari Alkatiri nu'udar Primeiru-Ministru, Francisco Guterres Lú-Olo nu'udar Prezidente Parlamentu Nasionál, Cláudio Ximenes nu'udar Prezidente Tribunál Rekursu, Taur Matan Ruak nu'udar Xefe Estadu Maiór das FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste, no Lere Anan Timur nu'udar Subxefe Estadu Maiór FALINTIL, Forsa Defeza Timor-Leste. Rahun di'ak ba ita ne'ebé mak sei moris, ohin loron hetan netik iis matak malirin, di'ak e aat, solok ona ba buat karan ne'ebé fó. Maibé oinsá tetu dalan fó valór ba loron ne'ebé ita-nia ema fundadór sira no erói nasionál sira saran an hasoru hahalok aat sira-ne'e. Oras ne'e tama ona ba era foun, loron matan foun, hodi luta hasoru mugit no kiak liuhusi dezenvolvimentu nasionál. Viva Timor-Leste, viva 28 de novembro 1975.